Ter constituency o nwng je candidate manwi nini kha bomo hai ma tongkha ba lukurokni response bomo hai mankha taksuk jora? Lukurokni response onek positive. Joto sector nini borok phaikha. Oro kunu political party ni sai obo movement se. We are in a movement. Oro biggest, largest party no defeat khainai chwng ongkhormani. Ang hope khaio jotono thansa o vote rwnai, jotono Tipra Motha o vote rwnai, Bubagrano vote rwnai. Tai tini o lahar hachingo hati pandani je kaisa himbotogo bwswk rok borok bangkhana? Exact count saimaya, but more than 1000, more than 1500 chwng expect khaikha oro. Specially TWF, chini women's rok large number o ongkhorkha. Obono Bubagrani hamjakmani sign. Sir no kaisa swngmung, miyani je social media o kwbangma viral wngwi tongo je Bubagrano hanang pina hai khe khuk nai khe sak nai khe je kubun bosongni borok Babul Debnath mungwi je Bubagrano sak nai kok samani abono twi tam phirokmung rwna muchungo? Phirokmung obono rinai, negative energy borok khai. Chwng borokno response riya khe chao, Bubagra bo abono sao. Borokno chini kwbangma bwskango khaijaknai tongo. Chwng abo khaimani chao, negative energy no chwng highlight khai tamo khainai ba. Chwng bwskang positive chini tamo chini one single agenda. Abo wngkha permanent solution, Greater Tipraland. Chwng abono naio, chwng negative energy no chwng look out khaikhe chwng abono naiya khe. Tai vote jodi kwplai wng thangkhe 48 constituency o thinangni bagwi chini lukurokni bagwi naharmung tamo tong sir nini thani? Naharmung wngkha abono, paikha hwnkhe abo to paikha hwnkhe abo ulni kok je constitution o je tongmani borokni odhikar abo to mannai no. Chwng to chwng basic o tongya. We think for high. Chwng joto phachingno kuchuk khe uansugo. Bubagra chwngno lead khainai. Bo sanai chwng tam khainai khaiya. Chwng bini messenger, bini messenger wngwino kam khainai.